Pagi-pagi udah bersih di kampung gua. Lu tahu di sini lagi ada acara. Galak amat, Bang, pagi-pagi. Jagoan. Aduh. Ngeri. Bang, maksudnya apa lu gerobak-gerobak di kampung gua? Lu tahu di kampung ada yang punya. Oh, di sini lagi ada acara. Bang, kayu gelondongan kayu cendane itu kayu dibikin papan. Ini rombongan datang dari mana mau kemana nih? Yang namanya lo sekarang kudu sopan. Jadi kalau lewat sini kudu sopan. Kudu sopan, Bang. Bang, sebelumnya saya mau ngucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini, Bang. Iya, Bang. Jalan-jalan ke pasar Jumat pulangnya mampir ke Kramat Jati. Maksud lu? Ayah sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Nah, dulu lu pada terima-terima aja. Bang, kayu gelondongan kayu cendane itu kayu dibikin papan, Bang. Bang, mangga kuring datang tengah hari jangan dipetik-petik kalau ada andalannya. Kalau abang datang kemarin, saya pengen tahu apa tujuannya. Oh, jadi pengen tahu maksud tujuannya. Iya. Mik benci kan sama gua. Mik takut sama gua ini. Mik aja gedak sama lu berdua. Jadi lu pengen tahu maksud tujuannya? Iya, Bang. Rombongan datang kemari. Betul, Bang. Lu dengerin baik-baik. Iya, Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam, nggak bakalan nih rombongan datang kemari. Oh, lu datang jauh-jauh lantaran perawan. Perempuan. Perempuan. Iya. Bang, burung duri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemarin lantaran perawan, emang di Tanjung Duren cewek nggak ada yang cakep. Aduh, sembarangan. Bang, bukannya sombong di Tanjung Duren ini pakai legging aja cakep. Ini pakai legging cakep. Ya, pakai legging cakep. Oh iya. Ini begini, Bang. Iya, Bang. Kalau kata Bang Bonar, burung nuri jangan ditangkap, ntar burung nuri bisa mati. Iya. Di kampung Bang Bonar bukan gak ada yang cakep, cuman si Neng yang udah nyangkut di hati. Nah. Pengen tahu namanya siapa, si Neng siapa? Neng siapa? Neng siapa? Tanya siapa namanya dulu. Siapa Bang Bonar? Nama perempuan. Lupa lagi, Bang. Ya, lupa. Sama pengantin bini cak lupa. Sama calon bini lupa. Sama calon bini lupa gimana sih lo? Posinta. Namanya Posinta. Nah iya, bapaknya siapa? Bapaknya. Lo takut salah bin doang lu. Bapaknya siapa kata dia, Bang? Bapak John. Nih nanyang kongnya gua tabokin lo. Ya. Kumbi sama kumbinya. Warga orang sebutin semua. Bener, Bapak. Namanya benar Sinta. Bapak John. Ya. Bener, kagak salah. Bang, berkeras pengen masuk kampung gua. Pengen masuk. Cengkareng banyak jawara, banyak ulama yang sembarangan masuk, Bang. Terus ikan ditusuk di pinggir empang, baik-baik kena uratnya. Perkara masuk urusan kamu nih, kalau sini ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya? Ada syaratnya, Bang. Kalau mau masuk ada syaratnya? Ada syaratnya, Bang. Dari ribet amat ya. Wah, Cengkareng, Bang. Ini begini, Bang. Ya. Kalau jalan-jalan ke Tanah Abang beli limo, jangan lupa sambal kecap. Ya. Kalau emang itu yang lu mau, coba lu sebutin apa persyaratannya. Jadi pengen tahu syaratnya, Bang. Pengen tahu. Bang, kuda lumping dari Tangerang ngedepin mata jadi menantu. Pasang kuping biar terang-terang nih hadapin kupingnya jago-jago satu persatu. Oh. Yo. Kudu jago gua kalau bisa. Kudu berantem. Kudu berantem. Kudu ngalahin palang pintu. Betul, Bang. Ini begini, Bang. Iya. Jangan kata palang pintu, palang kereta nih dia yang gigitin. Iya. Nah, iya. Lu berantem lu gigitin, ya. Kalau emang lu maunya begitu sampai di mana bakal diturutin. Oh, bekeras. Bekeras. Pengen masuk. Pengen masuk. Bang, muka cemong main di empang ikan tepat jangan dimatiin. Terus ngomong emang abang coba kita buktiin. Ayo, gua pengen bukti. Pengen bukti. Mana buktinya? Oh, lawannya kecil dulu. Oh, ini. Iya. Waduh. Lawan. Buset, buset, pukul. Ayo. Iya, lu berani sama anak bocah. Lu berani, Bang? Iya. Kan lu tong, dialung lu. Dialung. Lu lawan. Lawan, Bang. Ini lawannya ini. Lawan. Pincang lu. Iya. Kenapa lu tawa-tawa lu? Ponakan gua dia, ini gua ponakan dia. Sama-sama ponakan berarti. Gimana, Bang? Apa? Gua mau masuk. Bawa juragan gua ke Pertamina. Ya, Pertamina. Emang juragan lu mau ke Vespa? Gua ke Vespa. Ke Pertamina, Pertamina. Pelaminan. Pelaminan, iya. Mau masuk? Gua mau masuk. Setar rombongan. Mundur-mundur jalannya mundur dalam berarti bisa ngasah. Nyari lebih baik lu mundur daripada lu mati tanpa nyawa. Wah, parah. Jangan mau. Bang, apa? Berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar ya? Maksudnya? Berapa banyak abang punya permainan dia bakal jadi palang dadanya? Waduh, palang dada. Aduh, kena dia. Baju hitam, jalan hitam, naruh kopi dalam teko. Nah, artinya? Ini. Ini hari lu nggak usah banyak bicara, kita diundang disuruh berantem, kita cari saweran buat beli rokok. Tenang aja. Tuh. Tuh, belum. Orang Cengkareng tenang aja. Mundur-mundur jangan mundur naruh pisau belati di tengah sawah. Lebih baik abang mundur daripada pulang tangan nyawa. Juragan gua lagi nyiapin. Nyiapin duit. Nyiapin apaan? Nyiapin duit. Bukan. Habis apa? Ngadepin. Buset, barang super. Bang Tanjung Duren, buset. Lah, tenang aja. Gua malu nih jari Cengkareng nggak belum pernah nyawerin. Malu, Bang. Pasar banyak. Pasar banyak. Iya. Bang kopi banyak. Parkiran ada. Banyak. Nyawernya belum. Belum. Ntar Bang sawer. Oh, tenang tuh. Oh, apa ada Tanjung Duren? Oh, belum lain. Belum. Belum mana-mana. Teman. Kalau nabok sama teman pelan-pelan. Gimana? Nih begini nih. Kalau sama teman. Tuh. Tuh. Sama teman. Teman nih. Tuh. Begitu sama teman mah. Terus tadi mah begitu. Coba beneran BA. Apa lo? Mundur. Kagak. Lu ngomong mundur. Belum ada yang nyawer gua bakalan mundur. Kalau berantem jangan curang. Apaan? Yang tajam-tajam taruh. Golok udah gua taruh. Batu cincin. Gua taruh. Apa lagi? Jam tangan. Udah. Ini gigi tonggar BA. Apa lo? Mundur. Apa? Buat. Bang Laris. Siapa? Dari orang Cengkareng. Orang Cengkareng, orang Tanjung Duren belum? Belum. Bang Laris. Ya ada orang Tanjung Duren apa ini gua kerjain. Apa lo? Ngapa lo? Apa lo? Mundur. Kagak. Kamu mundur. Kagak. Ya, jangan. Woi. Lawan gua. Lawan lo. Iya. Ayo. Maaf nih, maaf. Tuh. Iya. Orang mana itu? Dari juragan kita. Orang Tanjung Duren. Tanjung Duren. Dekat Mool. Bang Haji gua tuh. Ini mah ngeluntur, nggak ada jagoan dia. Iya. Itu juragan dia yang Iya. Gua ngapa girang amat lu? Cuma saya nggak jago, girang aja gua mah. Ini mah ngeluntur nggak tuh? Kagak itu tenang. Tuh, iya Bang, siapa tuh? Tangan gua. Jangan, ini serahin ke yang berwajib. Yang berwajib apa? Oh, anak yatim. Anak yatim udah pada gede. Ke masjid. Ke masjid udah banyak duitnya. Habis siapa? Anak gua, bini gua, Buset. lu semua. Bang urusan lu itu mah, yuk. Ayo, pukul kalau bisa. Buat. Kena orang Cengkareng. Buat. Ayo lu, Ini dari abang siapa ya? Nggak tahu. Bang Bonar. Bang Bonar. Lagi mah gue ingat. Bagaimana Bang? Berantem lu masih ada, lu jangan diem aja lu. Masih ada lagi? Lu masih mau masuk? Oh, lu jagonya? Iya. Bang, jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang angon kebo. Kawan. Jangan tahu temennya. Weh, no. Mana? Udah. Lu kesini lu. Taruh. Gua. Proxy. Si gua sampai mau takut sih kasih duit. Transfer boleh nggak Bang? OTF bisa ada. Boleh nggak? Ada. Aman, Haji tenang aja, Haji, Haji. Kurangnya 1,5 juta. Rekening kirimin. Udah jadi bagaimana Bang? Lu mau masuk bawa Majikan lu ke dalam. Gua mau masuk. Mau duduk di mana? Di persalinan. Di persalinan. Ya, itu kayak orang-orang. Lahiran lu. Kayak orang-orang. Hamil kali juragan lu. Ya kayak orang-orang apa sih? Pelaminan. Oh iya, pelaminan. Pelaminan gua acak-acak. Waduh, dia acak-acak. Gua taruh di bangku. Gua cacak-cacak juga bangkunya. Gua taruh di ambal. Gua gulung. Gua masukin ke kamar. Ikut. Ikut. Ternyata dia. Mundur, Bang. Nggak bisa mundur, banyak jamaah. Sekarang begini aja, Bang. Kenapa? Ini peci gua warnanya hitam. Tuh, makasih Bu Haji. Tuh. Oh. Nah, gitu. Lah, juragan gua itu, Bang. Juragan lu yang ngambil, juragan lu yang ngambil. Denger ini. Kenapa? Peci gua warnanya hitam. Makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Iya. Sebenarnya hari ini gua mau berantem. Kenapa? Berhubung lu yang maksa, apa boleh buat? Tuh. Nah, dibacok nih. Pegangan. Oh, Haji kenyataan nih, bacok. Beneran ya. Halo. Ada rokoknya ntar lu ambil. Iya lu ya. Iya, kotor rokok tuh anak rokok. Matiin. Ya, musrik. Break. Aja. Ayo. Itu baru anginnya doang. Gua sono. Ini gua. Saya. Sini. Ngapain dulu? Baru anginnya doang. Itu baru anginnya doang. Tolongin, Bang. Set main golok. Awas. Golokku mana? Lah. Oh. Lu ada. Nih, tuh golok lu. Dia main golok. Oh, minum. Awas. Biar segar, biar semangat. Ayo bersemangat. Airnya butek awat itu. Iya. Jengkol. Bang Bonar, sanggupnya ngeliat darah. Gua ayo. Sanggup? Sanggup, sanggup. Set. Lah dia yang nikah, gue yang berdarah. Iya. Namanya Bonar. Bang Bonar, Raja Bonar. Raja Bonar. Masuk. Nih golok lu udah gua ambil. Aduh. Sore bini lu gua ambil. Bini gue jalannya begitu mau. Bini yang ini mau lu. Jalan tinggi tuh mau. Baca. Bangunin dulu. Mana kayak bongkotnya aja. Bongkotin kan. Ngamuk mulu. Jangan kalah mulu. Halo, Apa? lu dibayar sama. Iya. Ngadunya bentaran sih ya. Ayo. Mau berantem lagi. Berantem. Lu. Belain gua. Ayo. Kalah ini sih. Siapa ini? Kalah, kalah, kalah. Lawan, lawan, lawan. Pulang. Ayo, lawan. Ayo, coba ke kalah. Pulang. Makan nambah lu. Enggak ada Jagoan laki-laki kalah ya. Kalah, ayo. Pulang. Eh, lu yang ngadu, lu yang minum. Salah, lu juga bilang aja lagi lu. Betulan gua yang minum. Ayo jangan sampai kalah katanya tuh. Malu-maluin orang Tanjung Duren kalah lu. Ntar tambahin lu 300 TF lu sama Pak Haji tuh. buat nyelawat. Kalah nggak bisa masuk nih pengantinnya. Dia mau masak lagi nih dia. Mau kegedean gedean nih. Masukin. Bener. Ini mau gedean udah tuh awaknya. Lewen. Gedean. Lu bedung aku lagi. Nyampur lu kalah. Waduh, kalah semua ya. Atuh malu gua kalau Tanjung Duren. Aduh, Tanjung Duren nikah ini. Kalah semua kita, Bang. Bagaimana, Bang? Waduh banget, sekarang begini tangga, pokoknya sekarang tangga dibikin dari kayu kenari. Ayah bangga, beribu bangga. Nih, mantu yang begini nggak ayah cari. Jadi Bang Raja Bonar berserta rombongan udah boleh masuk. Udah boleh masuk, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Masuk. Gua maju dikit. Nah. Gua maju dikit. Oke. Gua Bapak MC ya. Penggalungan bunga yang akan disematkan oleh ibunda dari calon pengantin wanita. Kepada ibunda dipersilakan untuk bisa menggalungkan. Oke, boleh diambil Bu melatinya. Sangkut itu. Oke.